Чөркөөххө олоҥхо дьоро киэһэтэ буолуон биир эрэ күн иннинэ спорт саалатыгар сыана таҥыллан турбут. Пьедестал сыанаҕа тахсар кирилиэс буолбут, оттон көрөөччүлэр соһон аҕалан уурталаабыт мас ыскамыайкаларга олороллор. Маннык эрэ дьаһаннахтарына нэһилиэк дьоно спордунан дьарыктанар итиэннэ культура кэрэ эйгэтин кытта алтыһар. Манна ыалай биир күн барар туруорарбытыгар, хомуйарбытыгар хайдах да буоллун түүннэри хомуйан сарсын холобура бэлэм гыныахтаах буолабыт. Үгүс нэһилиэк Саха сиригэр маннык спортивнай хааланы кытта холбуу турар, үлэлиир. Ол да буоллар народнай театр эмиэ дьиэлээх буолуохтаах, театр театр курдук уоттаах-күстээх буолуохтаах. Онуттан бу холобура уоппутун-күөспүтүн ыйыыбыт, Төттөрү ылабыт, ыйыыбыт, ылабыт, онно алдьаныы-кээһинии, дьэ харайыы да өттүгэр туохтаах кыараҕас буолар спортзал спортсменнарга эмиэ хос наада, биһиэхэ эмиэ хос наада. Таҥаспыт аһаппытын оттон мунньан-тараан иһин элбэтэн эрэбит, ону харайар сирбит иҥин уоҕа үлэҕэ мэһэйдээх. Олохтоохтор саҥа норуот айымньытын дьиэтин туруорсубуттара ыраатта. Киэн туттар улуу убайдара Былатыан Ойуунскай үбүлүөйдээх сылын саҥа дьиэҕэ көрсөр ыралаах этилэрэ да, хомойуох иһин туолбатаҕа. Туруорсуу быйыл дьэ оннуттан хамсыах курдук буолла диэн долгуйа үөрэллэр. Бу правительство отчета буолан ааста. Маннаттан биһиги сыл аайы кулууп культура дьиэтин туруорсабыт. Онуттан правительстволар ону өйдөөннөр бу манна өптөөх тустаах үлэни ыытыахпыт диэн биһиэхэ санаабытын көтөҕөн бардылар. Бүтүн саха норуотун төлкөтүн түстээбит саха саарыннара үүнэн-сайдан тахсыбыт кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгин олохтоохторо норуот айымньытын дьиэтэ кэлэр икки сыл иһигэр тутуллуо диэн эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.